Hola, me llamo Bernat Villa, tengo 21 años, soy cerca de Barcelona. Hace ya 8 años que monto y monto para Pirate BMX, 360 Bicycles, We The People y Eclat BMX. Llevo una horquilla Pirate Patapalo V2, estoy muy contento, es muy resistente. Llevo un manillar Pirate Timon 2. Unos puños Eclat, un buje delantero Pirate Proa, buje trasero Pirate Popa, llantas delantera llevo un Demolition 0 y de trasera una Flyby Classic. Radios Pirate Sable. Dirección Pirate Brújula. La potencia una Eclat Mercury. De sillín llevo un Pirate Tesoro, es muy cómoda. De tija sillín llevo un Barca a fondo. Bielas Eclat Aeon. Pedales Pirate Pin. Un plato Pirate Tiburón de 28 dientes. La cadena llevo una Pirate. Pex Pirate Canyon. Y cuadro We The People Slippers de 21 pulgadas.